local MAC kelelepin adim, MLA kelelepin adim, MP kelelepin adim, minister kelelepin adim, officer atum kedamdepin adim si kechengsi lo, Chinthong constituency along Morap along pen chengponlo, rat pen an anchorapet pen sai angdeng kachechak an abang ke klempi laplo. Lapen vangthusi ako Murasong, lapen vangthusi ako Chopikolok, lapen vangthusi ako Inglong Kejoi, lapen vangthusi Borpung Tarapung, lahai adim vangbom vangbomsi laso klemponbomlo. Lapen ke non abang ke dak a constituency sin dam pensi rat atum pen chethan chimungji, lapen rat atum akesung kapejokji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum laso asai angdeng ke kedengpo. Lasi rat atum alongsi damnangpo, council angton si dak kevan laplo, principal secretary pen chenglo, secretary kedo-an, officers kedo-an, dak vang laplo, EM, lapen ke EM kedo-an, MDC kedo-an ta, dak pini vangsi MLA atum manangpo. Lasi rat pen kachingki kachethan asai angdeng. La non nelitum booklet ason KRG isi constituency rat atum nangkepi-an application isi booklet KRG. Laso det pen ke nelitum ako chiklo jonni aphi tender center call po. Ako laso chiklo jonni aphi van pen anjok sompo. Ningkan isi angbong lahai asai angdeng kapetangji aphan bor-ipo. Sungnei ke hala dak Ingkur alote ateng pen tovar. Tovar pen anding kachelai le dolang, lapen tovar abang ke neli non ako abang ke penan ke pon pulo dak. Prapjin pen laso ningkan angbong tender ta call po, lapen ke apor nangji, ningkan isi angbong si chunji lahai ke, lahai theklek tuping akam angse dak ke, lapen lahai atovar tangji klemponpo, lapen dak isi abang ke dak kachingki arat nang sako pu, laso mohet Muhuri Rongphar, Muhuri Rongphar, laso nakarju ateng pen, lahai irrigation department pilo dan scheme kedengpon pen rat atum chingki arat tate avarsai kelong. Honre pen pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen lake nepponpo, Forest Department atum aphan neli hukum pi-etlo. Jongsi dak Karbi Anglong Autonomous Council pen thang hukum pipepin pensi lahai asangki phur pulote lake dak ke nep. La kachingki arat atum ke mane lake dak ke mama halatum abang ke kenampon ke latum ta. Latum kenampon lake, lasi la laso abang ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ke je latum aphan endun nangji. Latum aphan pine la mohor atum aphan, latum aphan tangka poisa endun nangji, tang nelitum. Sir, tangte la non ke abang ke singkan la Karbi Nimso Rong Aje la. Labang ke Delhi pu alam abang ke neli pangdak le he. Tala ta coaching vai le. Te Karbi Riso Nimso Rong Aje abang ke dak Karbi People Hall Taralangso alongsi biver seme. Labang ke. Kami abang. Ta dak Delhi ta bidam ta me he. Seta ningkan esek pen abang ke dak Karbi People Hall Taralangso DDC. Hadak abang ke ilitum dak party dom chipepin pen Karbi Anglong Day pusitame pon pen. Hadak Prime Minister aphan hang pen ilitum ajil dingklui pen kachesong hala Autonomous State alam aputhak pini ta pangdak longpo pu aphan. Sir, ekta question, sir, please. PGR, VGR aputhak ex CM Arvind Teron kaningje aputhak mo het mane nang. Aproman, na aproman lagi do pute pini asa aproman along pute eviction po laso aputhak, jongsi aproman along pute. Aproman mane High Court he. Non case dobom. Gazette notification ta hang. Case dobom ahut ke mo het neli thanlo. Case dobom ahut ke lake sub judice si pulo, lake eviction longle. Along the contempt of court po. Lasi ladak case ke non dak High Court dobom lang. Jutje lang. Lasi mo High Court parai raidet pen aphi si ilitum lake eviction longji ma longle ma, laso final verdict laso nangpidet aphi si lang. Nangtum matha dak Jutu Colony pen Khan Bosti tame aphrang ephong eviction korilo. Eviction det pen aphi dak abang ke ako High Court damjuilo. High Court pen chidan chidan si ako ningkan kethom aphi si ako itum aphan final verdict pisi itum ako eviction korilo. Thik lason dak si Langkaijan ta neli eviction korilo 1671 atum aphan houses adon he. Lahai me kai laplo, paheno laplo, anke koven ta paheno pi laplo. Sitame latum ako High Court damdet amat stay chevandet amat si ako dothukok. Amat chedan chedanlo, ningkan hini aphi ke ako Langkaijan ta haithudetlo. Ako eviction longpo. Lasi non